Það lét einnig að nota sér, það var svona svipað veður og núna að vera að fara í þetta kröma sko til þess að spila þess að það er bara að gefa sér líka. Bara aftur og aftur og aftur og tapa, þú veist, að það er, þú veist, maður á ekki að segja frá því, sko, en þetta er einu skipt sem maður grætur. Það eru stór högg og ég á tilfinningu stundum að þetta sé viljandi. Við ætlum ekkert að sætta okkur lengur við að vera sveitaliðið sem endalist töpuðum í úrslita einvígunum. Og það var alltaf bara sett stefnan á nr. 1 sko, sama hvernig fór sko.